Assalamualaikum, selamat petang. Kita tunggu kita tunggu viewers dulu Kita kasih tolong share kalau ada nih kalau ada yang berminat boleh share aja nih nih live. Hai, selamat petang. Kita tunggu-tunggu dulu viewers 5 menit begitu baru kita mulai. Oke, so petang nih kita akan cerita sedikit tentang inventory kecerdasan pelbagai ataupun ujian ICAP yang diduduki oleh semua pelajar tahun 6 sebelum masuk ke sekolah menengah. Jadi sijil psikometrik nih wajib dibawa ke sekolah menengah. Tidak kira lah dia masuk sekolah menengah harian biasa ataupun sekolah asrama penuh dan sebagainya, dia kena ada sijil ini. Jadi jadi adalah penting untuk murid sendiri tahu, dan ibu bapak pun bagus juga kalau ibu bapak tahu tentang elemen-elemen yang terdapat di dalam penilaian psikometriknya. Baik cikgu. Kita tunggu lagi sekejap boleh ajar saya ABC. Kau jangan buat spam situ Orang bukan mau mengajar ABC nih. Kalau belajar ABC cari guru prasekolah. Ini bukan guru prasekolah. Ada aja nih anak buah saya nih, mengacau aja deh nih. Mana sudah tuh? Kamu tolong kasih up dulu sekejap viewers, sekejap ada saya ambil dulu. Sekejap lagi kita mula 2 menit lah begitu. Kita mula. Kita berkenalan dengan apa ini ICAP ataupun instrumen kecerdasan pelbagai. Ini siapa ada anak tahun 6 ataupun yang ada anak tahun 5 pun, murid-murid tahun 5 pun bagus juga dengar, sebab persediaan untuk dia menjawab tahun depan.
Ana, thank you Ana for watching. Waalaikumsalam Mas. Selamat petang. Ya, selamat petang. Thank you Ana. Oke, thank you siapa yang support. Saya pasti siapa audiens saya nih. Saya harap ada murid, ada ibu bapak, tidak kisahlah dari sekolah manapun. Oke, sebab ini adalah manfaat bersama. Siapa yang ada dalam live Facebook saya nih, join saja. Saya memang tidak kenakan apa-apa bayaran pun untuk ini. Dan kenapa saya pilih Facebook sebagai stream? Oke, yang pertama, saya pernah try buat Google Meet, tapi saya paham kekangan yang dihadapi oleh murid ramai yang tidak afford untuk beli data Google Meet untuk buat Google Meet. Google Meet nih dia punya penggunaan data lebih besar sedikit daripada Facebook. Oke. So kalau Facebook nih dia ringan sedikit, dia punya macam kita serve video-video video-video Facebook saja. Oke. Jadi sebab itu kenapa saya pilih ini. Dan satu lagi kenapa saya pilih Facebook, sebab Facebook dia boleh replay. Maksudnya kalau tidak sempat tengok sekarang, boleh tengok bila-bila masa. Cek je dalam video di dalam Facebook saya. Oke. Itu tujuan dia kenapa saya guna stream Facebook, bukan Google Meet, bukan Zoom dan sebagainya. Tapi sebenarnya saya sudah ada dapat cadangan dari beberapa ibu bapa untuk minta buatkan Google Meet, sebab Google Meet boleh direct direct bersoal jawab dengan murid dan lebih private. So saya sedang memikirkan lah, kalau banyak permintaan, ada yang sampai minta letak bayaran pun tak apa. Sebenarnya saya bukan tengok pada bayaran, tapi saya lebih suka memilih stream yang ramai orang boleh tengok, ramai orang boleh dapatkan secara percuma, begitu. So bayaran atau tidak bayaran tuh bagi saya itu doesn't matter. Tapi kalau ada yang request kerana supaya anak senang untuk bertanya, nanti saya coba fikirkan lah. Oke. Tapi untuk hari ini saya bagi percuma aja nih. Oke, perkongsian tentang bagaimana kita mentafsir keputusan ujian ICAP ataupun inventory kecerdasan pelbagai anak-anak kita. Oke, so tidak ramai yang live, tapi saya rasa saya start je lah. Kita nanti siapa yang lambat masuk dia boleh replay balik lah. Sekarang pun sudah 3:11 menit. Saya target kita habis dalam 4:30 begitu. Oke, so pada yang baru masuk, assalamualaikum, selamat sejahtera, selamat petang. Oke, hari ini saya akan buat sedikit sharing tentang macam apa itu ujian inventory kecerdasan pelbagai. Nah, apa kepentingan dia dan kenapa kita perlu memahami kecenderungan anak. Oke? Alright. So, sebagai pengenalan, saya bagi mukadimah sedikit lah. Oke, waktu saya tengah present, kalau ada apa-apa soalan ataupun sharing ke apa, boleh just bagi tahu dalam komen lah. Saya try jawab lah mana yang saya boleh jawab. Dan saya juga jurulatih utama psikometrik sekolah rendah untuk daerah Pitas. Jadi saya ada akses terus ke negeri lah. Maksudnya kalau ada soalan yang saya tidak boleh jawab, ini juga peluang saya dan peluang ibu bapa dan murid untuk mengetahui apa jawaban yang pasti untuk soalan itu. So, saya boleh direct tanya dengan pihak negeri. Oke, jadi saya akan cuba deliver yang terbaik yang saya boleh lah, yang harap semua boleh faham dan mendapat manfaat bersama. Oke. So bagi yang tidak pernah tahu apa ICAP nih kan, apa ICAP? Oke, sebagai sedikit pengenalan. Oke, sebelum ini di peringkat sekolah rendah kita panggilnya sebagai pentaksiran psikometrik. Oke. Pentaksiran psikometrik nih dia terbahagi kepada dua. Oke, satu ujian aptitude untuk yang diduduki oleh murid tahun 3. Satu lagi inventory personality, inventory kecerdasan pelbagai atau ICAP yang diduduki oleh pelajar tahun 6. Oke, so sebelum ini ada dua ujian lah yang dikendalikan oleh unit bimbingan counseling, yaitu aptitude untuk yang tahun 3 dan
ICAP untuk tahun 6. Oke, apa beza dia? Aptitude nih soalan dia mau kepada akademik. Oke, dia ada, kalau tidak saya ada 4 bidang, BM, BI, Sains, Matematik. Oke, jadi dia macam exam, tetapi soalan dia itu lebih kurang lah macam soalan exam. Oke, jadi di situ dia akan melihat kecenderungan murid itu dari segi akademik. Dia lebih kepada BMK, dia lebih kepada BIK melalui markah yang dia dapat. Oke, tapi masa saya sambung belajar 2 tahun, 2018 hingga 2020, saya kembali ke sini, saya difahamkan psikometrik sudah tiada, sudah dimansuhkan. Saya tidak berani cakap lah dimansuhkankah ataupun ditangguhkankah karena COVID, saya kurang pasti. Tapi untuk tahun ini belum ada arahan lagi untuk buat yang tahun 3. So saya assume sekarang sudah mau masuk bulan 7 sudah. Saya rasa untuk yang tahun 3 ini saya rasa tiada. Oke, tapi yang tahun 6 nih mesti ada. So maksudnya sekarang nih, yang tahun 6 nih dia jawab ICAP. Beza dia dengan aptitude. Aptitude nih dia akademik punya soalan. Kalau yang tahun 6 punya, dia jawapan dia ya tidak saja untuk melihat dia punya kecenderungan bakat dia di mana. Oke? So dia tiada kaitan dengan macam mengira, macam Pak Abu ada 2 ekor kambing, 1 ekor kambing telah mati, berapa ekor kambing yang tinggal? Tidak, dia punya soalan bukan begitu. Oke, saya akan bagi sedikit contoh. Nanti saya akan perkenalkan 9 konstruk dalam ICAP yang diuji, dan saya akan bagi bayangan soalan lah. Sebab ini soalan ini berulang-ulang setiap tahun. Jadi ibu bapak pun ada bayangan sedikit lah macam mana kan. Oke. Itulah sedikit sebanyak sejarah tentang ujian psikometrik. Dia ada 2, tahun 3 dan tahun 6. Tapi sekarang ini hanya tinggal yang tahun 6, yaitu ICAP. Dan sijil itu wajib dibawa ke sekolah menengah. Ini contoh sijil. Sijil dia macam ni. Ada skor, ada dia punya konstruk, dan ada skor. Ini anak saya punya, anak saya si Merisha punya. Oke, kalau saya tengok yang Merisha ni dia punya markah yang tinggi, paling tinggi ialah kinestetik. Kinestetik itu apa nanti kita cerita. Oke, so ICAP ni perlu dilaksanakan di peringkat sekolah rendah, bermula pada bulan, biasanya dia start arahan untuk buat ujian tu pada bulan 4. Oke, pada bulan 4 dan biasanya dia akan berpanjangan sehingga bulan 9. Bulan 10 tu kena analisis sudah dan kena print sebelum hujung tahun, sebelum tutup sekolah. Tapi memandangkan pandemik, macam di daerah saya masa bulan 4 bulan 5 saya sudah galakkan guru-guru di sini untuk membuat ujian seawal yang boleh. Oke, settle sebelum cuti hari itu, sebab tengok sekarang kita pandemik kan. So arahan dari negeri buat masa ini. Assalamualaikum Kak Mas, mau dengar juga lah sebab anak tahun 3. Oh, Maya. Ya, Waalaikumsalam. Iya, ngam juga tuh. Cuma Maya untuk tahun 3, tahun ini saya rasa tidak ada. Tahun lepas pun saya difahamkan tidak ada. Mungkin sudah dimansuhkan. Kalau tidak sudah dimansuhkan ujian yang tahun 3. Tapi ini boleh juga untuk persediaan ibu bapak untuk anak yang akan masuk ke tahun 6 lah. Oke. Di mana sudah saya tadi itu? Oke. Pelaksanaan ujian ini sebaik-baiknya macam time pandemik sekarang nih kan, tidak dapat bersemuka. Tapi arahan dari pihak JPN, ujian nih mesti dilakukan secara bersemuka. Dia tidak boleh online, dia tidak boleh kami hantar soalan nih pergi rumah, murid tu jawab sendiri macam modul-modul PDPR, tidak boleh. Oke, rasional dia kenapa? Oke, ini saya kena jelaskan. Untuk mendapatkan jawaban yang valid dari murid, oke. Instrumen inilah instrumen dia. Ada 90 soalan. 90 soalan dan ada 9 konstruk. Konstruk ni maksudnya 9 personality. Tapi kami sebut konstruk lah. Jadi, satu personality atau satu konstruk dia ada 10 soalan. Oke? Dan dia punya kaedah menjawab hanya ya, tidak saja. Oke, so dia boleh siap exam ini memang boleh siap less than 1 jam. Oke? Dan sepatutnya ujian ini
perlu difahami oleh semua murid sebelum dia isi. Sebab apa yang saya lalui, pengalaman saya, ada murid dia tidak pandai membaca. Jadi bila tidak, guru konseling sendiri tidak guide dia membaca, result dia tidak valid. Orang yang tidak pandai membaca nih, dia ada minat, tapi bila dia tidak pandai membaca, dia tidak dapat terjemahkan minat dia. Jadi result yang keluar tu jadi tidak valid. Okey, itu satu isu kalau yang tidak pandai membaca. Ada juga, ini satu isu lagi, orang tu pandai membaca, budak tu pandai membaca, tetapi dia tidak tahu maksud soalan. Sebagai contoh, construct pertama ataupun personality pertama iaitu verbal linguistic. Soalan pertama dia, saya boleh menghasilkan karangan yang gramatis, ya atau tidak? Okey, ini sejak soalan ni pun memang ramai sudah budak tanya, cikgu gramatis tu apa? Ada juga murid yang tahu, tapi biasanya kalau macam di kampung-kampung kan, gramatis tu apa cikgu? Jadi kalau kita tidak bagi tahu, guru konseling tidak menerangkan secara detail, dia tidak tahu maksud, jadi dia akan just jawab suka hati dia. Jadi result jadi tidak valid. Itu yang kadang-kadang orang tidak pandang benda ni, tidak pandang sijil ni, sebab dia cakap waktu jawab dulu pun main-main. Saya pantang macam tu, sebab ini dibawa sampai bila-bila. Okey, ini dibawa ke sekolah menengah wajib dan dibawa sampai bila-bila. Jadi kalau ini tidak valid, kesian budak. Sedangkan dia boleh jadi panduan kepada guru sekolah menengah untuk tengok di mana kecenderungan murid itu. Okey, pasal sekolah menengah saya tidak mau ulas sebab saya bukan guru sekolah menengah, tapi saya harap sijil ini digunakan, dimanfaatkan di sekolah menengah. Sebab yalah, buat apa kan suruh budak jawab penat-penat nih, guru konseling analisis macam saya, murid tahun 6 ada 90-100 lebih, tapi last-last tidak digunakan. Sayang kan? Jadi manfaatkan benda ni dengan syarat guru konseling sekolah rendah kena buat betul-betul ujian. Okey, sorry to say, kadang-kadang ada guru konseling mungkin adalah reason dia buat begitu, tapi pada pendapat saya, kalau biasanya bila exam ada ujian, diorang akan selit paper tu. Ini paper ujian ICAP ni dalam jadual exam. Okey, itu tidak apa. Tapi bila dia buat serentak, guru yang menjaga itu bukan guru konseling. Jadi dia hanya bertanggungjawab menjaga sahaja. Sedangkan arahan dia detail. Kalau budak tidak pandai membaca, dia kena tolong bacakan. Kalau budak ada pendidikan khas, dia ada tambahan masa. Maksudnya keberadaan guru itu sendiri masa murid menjawab tu kena betul-betul ada dan memberi penjelasan kepada murid dia supaya apa yang dijawab tu valid. Saya sangat tekankan benda ni, sebab saya mau benda ini ada guna, benda ni bermanfaat. Saya tidak mau yang budak jawab dia tidak tahu apa dia jawab. Lepas tu 5 minit je mentang-mentang kan dia punya ni ya tidak je, dia tanda saja apa yang dia dapatkan. Okey, so saranan saya ini untuk guru lah kan, guru konseling, kawan-kawan semua, jangan kita pandang remeh benda ni. Cuba try satu inisiatif. Okey, ini saya bagi contoh. Ini saya rasa sangat puas hati sebab saya ada buat. Saya punya kelas tahun 6 ada 3 kelas. Saya ambil Selasa, contohlah satu minggu satu hari itu satu kelas. So penat, saya kena baca 90 soalan. Saya baca. Saya bawa mikrofon ni pergi kelas, saya bawa ni, saya baca. Walaupun budak tu pandai membaca kah, tidak pandai membaca kah, saya cakap tunggu cikgu. Cikgu baca satu-satu, kamu jawab. Okey? Saya bagi tahu begitu. So saya tidak mau ada student yang, saya tidak mau ada murid yang tercicir. Saya tidak mau dapat result yang tidak valid. Okey, so saya baca satu-satu. Okey. So bila kita sudah baca satu-satu, budak kena murid kena faham macam mana cara mau isi pula ni. Ini dia punya borang jawapan. Ini borang jawapan dia. Okey, borang jawapan dia ni dia ke bawah 1 hingga 9, 10 hingga 18, 19 hingga 27. Cara menjawabnya begini, vertikal. Tapi nanti mau kira skor,
saya kurang pasti adakah guru sendiri yang kira skor ataupun bincang dengan murid, tapi saya memang buat all in the class together dengan budak sambil saya mau dia orang faham juga macam mana buat nih. Untuk kira dia punya peratus atau akhirnya kira secara horizontal, secara melintang, menjawab secara vertikal, tapi kira skor nanti secara melintang, dan akhirnya akan dapat 9 konstruk di ujung. So begitulah cara murid menjawab soalan ujian psikometrik ini. Oke? Kita risau kalau budak tidak tahu, dia guru tidak bagi penjelasan yang tepat, dia akan ada yang jawab vertikal, ada yang jawab horizontal, tidak valid. Itu yang paling penting. First of all, kena valid. Oke? Ujian tuh diduduki secara valid. Alright? Oke, sudah settle validity dia, maksudnya yang data kita percaya bahwa output dia nanti, result tuh nanti adalah result yang kita mau present pun kita yakin, sebab kita tahu apa yang kita buat tuh memang betul-betul valid. Oke, kita pergi construct yang pertama. Kejap ya. Clear kah suara saya? Anybody boleh komen? Clear kah suara saya? Takut pula saya shock sendiri. Kadang-kadang komen tidak naik di phone saya. Saya live guna phone. Saya coba tengok di sini, di laptop dulu. Oke, start nih. Saya harap clear suara saya. Kalau tidak clear tolong bagi tahu Oke. So kita pergi construct yang pertama. So semua tahu kan, dalam ujian psikometrik dia ada 9 construct. Jadi satu construct ada 10 soalan yang murid kena jawab. Jadi all in all 10 kali 9 ada 90 soalan, item soalan yang orang kena jawab. Oke. So dia punya soalan begini. Oke. 1 hingga 9. Oke, 1 hingga 9 soalan tuh semua soalan ini cukup clear. Oke, thank you Maya. Oke. Ada 9 soalan dalam setiap konstruk. Tetapi satu kumpulan begini nih, ini kumpulan 1, ini kumpulan 2 kan. Ini satu kumpulan ini dia meliputi 9 konstruk. Dia tidak akan semua nih satu konstruk soalan dia. Tidak. Jadi, kenapa dibuat begitu soalan nih? Satu, untuk melihat kesahihan data lah. Kadang-kadang ada budak nih kan dia menjawab aja kan. Ada yang sini oke, 1 sampai 9 ya aja lah semua, sini tidak lah semua. Jadi tidak logik kan. Clear bamandak nuno kabar. Osenong kabarku ini. Oke. Jadi untuk konstruk yang pertama, nama dia ialah verbal linguistic. Oke, verbal linguistic. Mari kita coba belajarlah kan istilah-istilah begini nih. Time kita PDPR nih tidak dinafikan, banyak benda yang parents pun kena upgrade kan, kena at least tahulah apa tuh verbal linguistic, apa tuh nih, sebab kita pun tidak pasti PDPR nih sampai bila, manalah tahu sampai ujung tahun. Sepatutnya intervensi ini kami buat di sekolah bersama dengan murid, tapi sekiranya tidak sempat. Inilah tujuan saya buat live nih, supaya ibu bapak kalau dapat sijil tuh nanti boleh terangkan dengan anak sendiri. Oke, verbal linguistic tuh macam mana? Oke. Verbal linguistic. Setelah murid jawab nih tadi kan, tadi saya cakap sudah jawab semua, lepas itu dapat dia punya markah di ujung nih. Oke, dalam bentuk peratus. Jadi peratus yang paling tinggi itulah yang akan menentukan kecenderungan dia yang paling besar. Yang penting dia jawab jujur. Oke, dia jawab secara jujur dan dia faham maksud soalan. Oke, kalau dia jawab main-main dan dia tidak faham, mungkin ini tidak valid jawaban dia. Jadi sebab itu tadi awal saya sangat menekankan, menyeru rakan-rakan guru konseling, kalau boleh kita bacalah
baca each and every single line, supaya kita pun puas hati, kita pun yakin dengan analisis data yang kita dapat. Oke, alright. So pertama, konstruk pertama ialah verbal linguistik. Oke, maksud verbal linguistik ialah menggunakan pelbagai bahasa dan perkataan untuk menyampaikan maksud. Oke, dan berkebolehan menggunakan bahasa secara verbal dan tulisan. Oke, verbal linguistik maksudnya berkenaan dengan bahasa. Oke, betul, parent mesti belajar nih supaya dapat explain sama anak. Yes, betul. Jadi itulah saya cakap, bukan cikgu je yang punya tanggung jawab sepenuhnya sekarang time pandemik nih. Sebab kalau murid dapat join kita punya live nih kan, oke juga dorang sendiri dengar. Tapi kalau tidak dapat, terpaksa ibu bapak yang akan tolong. Oke, jadi maksudnya verbal linguistik nih, verbal nih adalah kata-kata. Oke, linguistik nih bahasa. Oke, jadi orang yang verbal linguistik ini kemahiran dia, maksud dia tadi dia mahir dalam paling mudah bahasa Melayu lah, ataupun bahasa Inggris, bahasa-bahasa, jenis orang jenis bahasa. Yang kalau dia buat karangan kan, dia boleh gunakan ayat-ayat yang gramatis, yang tinggi lah kosakata dia, tata bahasa dia semua. So kemahiran murid yang tinggi verbal linguistik nih, dia selalu mengajar akan membaca. Orang yang bahasa nih, dia pandai lah BM, BI, jadi dia selalu tolong kawan-kawan dia. Dia merakam percakapan sendiri. Minat berpuisi, bercerita dan berpidato, dan juga minat dalam bidang sastra. Jadi coba tengok anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan, atau murid-murid kalau ada yang menonton, adakah kamu ke arah itu? Suka ikut pertandingan bercerita, suka berpuisi, suka berpidato? Kalau ada minat dalam bidang itu, kalau ada minat dalam bidang itu dan dia jawab ujian ICAP nih, dia punya markah paling tinggi, untuk skor dia tinggi untuk verbal linguistik, maksudnya dia punya kecenderungan tuh ke arah itu lah tuh, ke arah bahasa-bahasa. So bidang kerjaya, jadi untuk setiap konstruk saya akan bagi tahu maksud dia, kemahiran murid tuh, dan apa gambaran bidang kerjaya yang mungkin boleh diceburi oleh anak tuh. Ini untuk persediaan kita lah. Biasanya bila dia pandai berpidato, peguam adalah kerjaya yang bagus lah untuk murid yang ada kebolehan begitu. Guru pensyarah kan suka bercakap, suka menerangkan kan. Pembaca berita pun boleh jadi pembaca berita. So pembaca berita ni dia bercakap, verbal linguistik, verbal, bercakap. Penyunting, wartawan, saya Karam Singh Walia melaporkan dari TV3, begitu. Penyajak, penceramah, yang menggunakan perkataan, yang dia bercakap, orang yang suka bercakap. Jadi kalau anak kita tuh sangat banyak bertanya, kuat bertanya, banyak cakap apa semua, jangan kita halang. Dia mungkin ada ciri-ciri verbal linguistik yang tinggi. Jadi janganlah kita, bila anak banyak tanya, memang kadang kita rimas kan, kita ada kerja, kita sibuk apa semua, tapi sebenarnya itulah peluang kita untuk melihat, oh anak saya, jadikan benda yang kita rasa susah tuh sebagai satu peluang anak. Macam saya ada ikut talk baru-baru nih, dia cakap anak dia kuat memanjat sana sini, memanjat pagar apa semua, tapi dia tidak melihat benda itu sebagai satu yang buat dia marah ataupun satu kelemahan anak dia. So dia ambil apa yang anak dia suka tuh kan, memanjat tuh, melompat apa semua, rupanya dia nih kinestetik punya orang, pergerakan. Jadi bila dia tahu anaknya kecenderungan ke sana, dia tidak akan paksa anaknya macam duduk diam dalam tempo masa yang lama, sebab dia tahu anak dia tidak akan dapat buat begitu. Itu begitu maksudnya, bila kita faham, jadikan benda yang kita rasa macam kelemahan, macam kita bilang, geramnya kenapa lo banyak tanya nih, jadikan benda itu sebagai salah satu instrumen yang natural yang kita boleh tengok anak tuh, rupanya mungkin dia ni orang verbal linguistik. Mari kita coba, suruh dia bercerita, suruh dia apa. Orang yang rajin bercakap nih, bagilah dia apa. Sekarang nih pertandingan bercerita online banyak. Tak payah kita berdiri depan orang ramai, kita rakam je dia bercerita, post lah hasil kerja dia, ikut pertandingan, dapat sijil, dapat hadiah kan.
Jadi itu salah satu cara untuk kita menggalakkan, menyalurkan dia punya verbal linguistik tuh dengan cara yang berkesan. Ini kita asyik-asyik marah, kau nih banyak cakap lah, kau nih begitu kan lagi begini. Sepertinya kita support, dan kita sebagai ibu bapak bijak untuk melihat peluang daripada sesuatu yang kita nampak sebagai kelemahan. Oke? Konstruk yang kedua. So verbal linguistik itu saja. Ada soalan kah verbal linguistik? Adakah yang anak dia ada ciri-ciri verbal linguistik? Sekarang saya rasa belum ada lagi yang kasih keluar sijil psikometrik. Jadi mungkin ibu bapak yang ada anak tahun 6 belum nampak lagi result anak dia macam mana. Saya punya murid saya sudah saya siap key-in, tapi sijilnya saya belum print lagi. Tapi pada tinggal 3 orang lagi yang tidak sempat sit exam hari itu, so kena terpaksa tunggu bersemuka lah, tengok macam mana. Tapi the rest 90 lebih pelajar di sekolah saya sudah duduklah exam itu. Oke? So verbal linguistik, tengok kalau anak tuh kuat sangat bercakap, mungkin dia ada kecenderungan ke arah verbal linguistik. Oke, kita pergi yang kedua. Oke, konstruk pertama tadi verbal linguistik kan. Oke, kita pergi yang kedua. Oke, kedua ialah logic matematik. Tadi bahasa-bahasa kan. Bahasa tu tidak semestinya Melayu saja tahu. Bahasa Inggris, apa-apalah yang berkaitan dengan bahasa. Oke, so sekarang kita pergi logic matematik. Oke, konstruk yang kedua adalah logic matematik. Bila kita cakap tentang matematika, mestilah kita tahu kan matematik ni tentang kira-kira. Oke, so maksud logic matematik ialah kebolehan mengenali corak, membuat penaakulan dan berfikir secara logik. Oke. Dan orang yang logic matematik ni dia suka menggunakan simbol untuk mewakili idea. Kalau orang verbal linguistik dia suka tulis ayat panjang-panjang. Tapi kalau orang logic matematik ni macam contoh lah kan, kita mau tulis segitiga. Kalau orang verbal linguistik dia akan tulis SEGITIGA. Tapi kalau orang logic matematik dia akan lukis bentuk segitiga. Begitulah lebih kurang beza dia. Oke? Dan orang logic matematik ni dia suka mengenal pasti sebab dan akibat sesuatu situasi. Oke? Dia suka tanya, kalau ini kenapa jadi begini? Kalau buat begini apa akan jadi? Oke? Dia suka mencari tahu apa sebab dan akibat. Oke? Itu adalah maksud logic matematik. So kemahiran budak yang ada logic matematik, kecenderungan dia logic matematik ni, dia boleh menaakul secara saintifik. Oke, dia boleh mengenal pasti hubungan dan menguji teori. Oke, maksudnya kalau ada soalan-soalan yang berkaitan dengan kira-kira apa semua kan, dia senang dia fikir formula. Dan biasanya kalau kita bagi dia main puzzle, dia pandai, dia boleh ada kebolehan untuk menyelesaikan puzzle dan hebat dalam mengira nombor. Dia suka bekerja dengan nombor, dia menganalisis sesuatu situasi itu, dan dia suka untuk tahu macam mana satu sistem itu berfungsi. Dia mau tahu macam mana contoh lah kan, macam mana pipe tu boleh kasih keluar air. Pipe air tu, pipe disingkit tu, mesti dia tahu dari mana sumber air tu, macam mana air tu boleh mengalir, apa semua material-material yang diperlukan. Okay. So bidang kerja yang sesuai untuk orang yang budak yang cenderung dalam logik matematik. Okay, accountant of course lah kan, kira-kira duit kan. Orang ahli pengatur cara komputer. Walaupun pengatur cara komputer ni dia banyak menggunakan figure juga, nombor, untuk tengok berapa dia akan bermain dengan nombor tu, berapa kesesuaian, berapa megapiksel dan sebagainya. Okey, dan ahli fizik dan juga jurutera. Orang-orang logik matematik ni dia lebih kepada pemikiran yang kita panggil saintifik. Kalau orang sastra ni kan tadi verbal linguistik tu dia abstrak sikit. Dia macam dia terima aja benda tu terjadi ke apa sebab apa akibat tu, dia tidak pertikaikan, dia tidak mau tahu, dia alami aja. Orang bahasa kan, orang apa namanya, ialah orang verbal linguistik. Tapi kalau logic matematik ni dia suka untuk tahu sesuatu, bagaimana sesuatu itu berfungsi dan sebagainya. Okey, ada soalan setakat ni? Baru 2 konstruk ni, logic matematik dengan verbal linguistik yang kita sudah cerita.
Oke. Oke, kita sambung ah. Pas pula saya. Mana sudah? Oke. So, verbal linguistik dengan logic matematik, harap semua paham. Kalau ada yang mau tanya, boleh letak di komen. Oke. Seterusnya ialah kecenderungan intrapersonal. Oke. Intrapersonal. Dia ada dua nih. Satu intrapersonal, satu lagi interpersonal. Oke, jadi kena letak dia lain tuh, intra dengan inter lain. Oke. Intrapersonal nih, oke. Macam mana mau mudahkan intrapersonal nih, dia lebih suka bersendirian. Dia suka buat sesuatu tuh bersendirian. Oke. Dia tahu kekuatan dan kelemahan dia sendiri. Kalau dia tahu dia ada kekuatan dalam satu bidang, dia akan target di situ. Dan kalau dia tahu ada kelemahan dia akan alert lah bahwa itu adalah kelemahan dia. And then dia guna pengetahuan sendiri sebagai panduan membuat keputusan. Oke. Dia guna pengetahuan yang dia ada untuk membuat semua keputusan. Sebab dia tidak suka bergaul dengan orang. Dia gunakan sepenuhnya apa yang ada dalam diri dia. Dan biasanya orang begini, dia mengawal emosi dia sendiri. Bila dia sudah biasa mengawal emosi dia kira mahir lah mengawal emosi. Sebab dia tidak perlu dia tidak perlu tanya orang, dia tidak hirau apa orang cakap. Dia just buat apa yang dia tahu. Oke. Dan dia belajar melalui pemerhatian dan mendengar. Biasanya orang intra ini dia tidak banyak cakap. Dia tengok dan dia dengar saja. Jadi kalau ada anak kita jenis yang pendiam kan, ini ciri yang paling ketara lah, budak tuh pendiam. Tapi kita tidak mau dia jadi pendiam. So kita marah. Tengok anak si anu tuh, kalau bercakap dia bilang gini, berani begini, gini. Memanglah betul kita perlu galakkan anak kita untuk berani. Tetapi sekadar menggalakkan tuh saya rasa boleh. Tapi memaksa dia untuk keluar daripada personality diri dia tuh, saya rasa dia pun akan stres. As long as kalau dia suka bersendirian, as long as dia tahu kekuatan dan kelemahan dia boleh buat keputusan sendiri, dia boleh kawal emosi dia, dan dia menggunakan intrapersonal dia itu dengan cara yang betul, saya rasa tidak ada masalah. Oke. Sekali lagi saya ulang ayat ini dari live yang sebelum ini. Bagaimana kita mahu mengajar ikan memanjat pokok, sedangkan ikan itu tempatnya di air. Jadi begitulah kalau kita paksa anak kita menjadi seorang yang ataupun menjadi sikap yang kita mau, tapi dia punya personality bukan begitu, kesian anak. Oke, kesian anak. Kita mau memenuhi agenda kita, pasti kita mau marah anak kita. Sedangkan kita sendiri tidak ada ilmu, kita tidak mencari ilmu tentang kecenderungan ini. Oke. So kemahiran murid yang ada intrapersonal yang pendiam-pendiam nih kan, dia suka menulis autobiografi tentang diri dia sendiri, macam minat dia, sebab dia tidak banyak bergaul, jadi dia akan mungkin bidang kerja itu nanti baru tersentuh. Murid ini juga duduk bersendirian dan bermuhasabah diri. Dia tidak suka bergaul dengan orang, jadi dia selalu duduk sendiri. Kalau dia macam dia mau fikir balik apa di mana salah dia, dia bermuhasabah diri sendiri. And then dia mencatatkan perasaan, kenangan, visi dan pikiran dia dalam diary harian. Biasa orang intrapersonal nih, kalau dia tidak ada diary harian yang tulis tangan tuh, biasanya dia ada macam blog. Dia ada blog. Sama ada dia privatekan blog itu ataupun dia bagi pada umum untuk baca. Itu dari kemahuan dia. Dia suka macam menyimpan kenangan-kenangan itu bersendirian berbanding berkongsi dengan orang lain. So bidang kerja ya yang sesuai untuk orang yang pendiam nih. Satu, ahli psikologi. So biasanya ahli psikologi nih ahli psikologi dan ahli counseling, ramai yang salah faham. Orang bilang kalau orang counseling ini kena banyak cakap. Macam saya nih banyak cakap kan, saya konselor tapi saya banyak cakap. Agak bertentangan juga sebenarnya. So, jadi seorang konselor sepatutnya dia menjadi pendengar yang baik. Dia tidak boleh banyak cakap. Saya mengaku, saya jujur cakap. Dalam sesi salah satu kelemahan saya ialah susah mau cut saya bercakap. Sebab saya jenis ekstrovert.
interpersonal. Saya bukan jenis intrapersonal. Intra nih yang diam. Saya bukan jenis begitu. Saya interpersonal. Kalau mau cek, ada satu inventory nama dia yang ada tafsiran DISTJ, IFN segala tuh kan. Saya lebih sesuai menjadi guru berbanding konselor. Saya sudah isi soal selidik tuh. Saya sebenarnya lebih sesuai jadi cikgu berbanding konselor. Oke, sebab cikgunya dia kena potpet. Kalau konselor dia kena banyak diam, sebab dia kena mendengar masalah klien. So saya pun struggle. Saya pun struggle sebenarnya untuk cope with my career dengan personality saya yang agak bertentangan. Oke? Tapi it's okay. Saya tetap enjoy jadi counselor. Oke? Azan sudah. Oke, selain daripada ahli psikologi, orang yang intrapersonal ni dia sesuai jadi penyelidik. Penyelidik ni dia tidak payah bercakap sama manusia, kan? Dia bercakap dengan tabung uji, dengan penunung bansen, apa segala dalam makmal. Itu je dia jumpa hari-hari. So dia tak perlu risau berhadapan dengan orang. Okay? Dan penulis, novelis ataupun penulis cerita, kan, komposer, penulis cerita lah, penulis komik, penulis novel, kan. Itulah ciri-ciri orang intrapersonal. Okay? Yang senang je untuk ingat, intrapersonal ni orang dia pendiam. Dia suka buat semua sendirian, kan. Bekerja pun dia tidak pilih pekerjaan yang banyak bergaul dengan orang. Okay, so itu adalah intrapersonal. Okay, so sekarang kita sudah tahu 3, yaitu verbal linguistik, logic matematik, intrapersonal. Okay, ada 6 lagi. Okay, ada apa-apa soalan kah? Bagi saya 1 minit dulu, saya mau pergi ambil air dulu, saya haus pula. Okay, kalau ada soalan kamu komen je, nanti saya jawab. 1 minit lah, saya ambil air dulu. Okay, kita sambung balik. Tiada sudah viewers kah? sorry. Haus betul saya. Okay, kita sambung je lah. Siapa-siapa yang mau join. Siapa yang dah dapat tengok sekarang boleh tengok replay nanti lah. Okay, so kita sudah tadi verbal linguistik, logic matematik dengan intrapersonal. Okay, sekarang kita pergi visual ruang. Okay, visual ruang. Apa pula ini visual ruang? Kalau anak kita dapat markah yang tinggi dalam visual ruang, maksudnya apa? Okay, kalau visual ruang ni, sorry. Okay, murid yang tinggi dia punya markah dalam visual ruang, dia boleh berfikir dan membayangkan secara 3 dimensi. Maksudnya 3 dimensi lah. Seorang seni visual, okay, dia boleh bayangkan bentuk 3 dimensi. Kadang-kadang kita tidak dapat bayangkan dimensi 1 dimensi, 2 dimensi, 3 dimensi, kan. Tapi orang visual ruang ni dia boleh bayangkan macam mana benda tu kalau dia rata, ataupun ada bentuk, ataupun ada 3 dimensi, 3D. Okay? Dan dia berkemahiran dalam membayangkan bentuk sesuatu objek. Kalau macam kita ni kan mau lukis lagi, mau explain lagi panjang-panjang, baru kita faham. Tapi kalau orang visual ruang ni, kalau dia boleh tahu bentuk apa, dia boleh lukis, dia boleh bayangkan, imajinasi dia tinggi. Okay?
So kemahiran murid yang ada tinggi dia punya markah dalam visual ruang adalah dia gemar mencipta foto dan infografik. Ini orang-orang seni lah nih, dia tahu macam mana mau adjust kan. Kalau buat infografik dia tahu font apa yang sesuai, size font apa yang sesuai, gambar mana mau letak, susun atur dia punya perkataan, gambar dan sebagainya. Oke. Dan dia sangat tinggi berimajinasi. Dia punya imagination tuh kan sangat-sangat high. Dia ada kebolehan untuk dia boleh bayangkan aja kalau dia buat begini apa jadi, dia buat begini apa jadi. Oke. Dan dia mencari image atau gambaran dalam awan, retakan dinding dan juga objek lain. Dia kadang-kadang sangat kompleks. Kita tidak nampak benda tu tau. Kita nampak contohlah awan kan. Kita nampak awan, awan biru, putih gitu. Tapi dia nampak awan tu macam ada garis-garis, macam ada akar, macam ada tu. Dia boleh nampak benda yang kita tidak terfikir. Oke. Lepas tu dia suka menconteng, melukis dan melihat peta. Oke, ini selalu berlaku. Kita boleh lihat kalau anak tu dari kecil dia suka menconteng. Ada juga sebenarnya kemahiran ataupun kecenderungan ini bukan hanya lahir daripada genetik ataupun secara natural dalam diri anak kita, tetapi secara langsung kita telah menerapkan sebenarnya. Jadi kalau ada ibu bapa yang sejak anak dia kecil kan selalu dia bagi kertas lukisan ataupun dia kasih biar menconteng di dinding kan, biasanya budak begitu tuh dia akan membesar dengan jiwa yang jiwa seni. Sebab dia diberi kebebasan untuk berkarya. Oke. Saya bagi sedikit contoh lah. Macam anak saya 3 bukan visual ruang punya orang. Saya tidak tahu adakah kami yang tidak menggalakkan ataupun memang genetik dia. Sebab saya dengan suami saya pun bukan juga berjiwa seni. Sebab anak kami memang dari kecil kami tidak benarkan menconteng di mana-mana. Saya tidak tahu ini adalah satu kesilapan atau apa dalam didikan. Tapi kami dimanapun kami menyewa dan rumah sendiri dan sebagainya, memang tidak pernah langsung dinding kami berconteng. Rumah kami tidak kotor. Memang anak saya kami tidak pernah melalui momen-momen, tengok kan kadang orang upload kan dia punya dinding habis kena conteng apa semua. Kami tidak pernah melalui momen itu. So, kami memang strict about kebersihan lah, begitu. Tapi bila sudah saya belajar ilmu konseling ni, rupanya ada satu sudut yang perlu difikirkan, bahawa budak ni fitrah dia suka kebebasan kan semua. So mungkin sebab itu anak saya membesar diorang ni tiada kebolehan dalam visual ruang. Semua dapat dia melukis. Okay? Tapi kalau rumah bersih lah, rumah memang bersih. Kalau diorang tidak pernah menconteng lah, meja pun tidak pernah apa semua. Memang diorang tahu kalau mau melukis di kertas. Begitu. Okay, jadi saya rasa salah satu daripada faktor kecenderungan anak ni sebenarnya terbina daripada hasil didikan kita juga dengan anak masa dia kecil. Kalau kita bagi dia kebebasan, menconteng kereta, menconteng itu, menconteng ini, mungkin dia akan membesar pandai melukis. Oke? Jadi terpulanglah kepada ibu bapa macam mana mau mencorak anak dia kan. Oke. So bidang kerjaya yang sesuai obviously, kalau yang visual ruang ni arkitek lah, pandai melukis kan, dia boleh membayangkan berapa degree, berapa apa semua, berapa banyak dia boleh letak apa semua. Pelukis komik, pelukis lah, pelukis artis, dan juru foto. Kadang-kadang kalau kita perasan kan orang ambil gambar, ada orang pandai ambil angle tau, ada orang kan hancur gambar dia. Jadi itulah beza orang yang ada visual ruang, ada kemahiran visual ruang dengan orang yang tidak ke arah visual ruang. Okay? So selain daripada kita melihat adakah anak kita anak kita ngangka dalam tu atau tidak, kita pun boleh tengok diri kita juga sendiri sebenarnya, di mana kecenderungan kita. Okay? Okay? Ada soalan? Tiada? Kita baru 1, 2, 3, 4. Baru 4 konstruk, ada 5 lagi. Okay. So tadi visual ruang kan. Ada soalan kah visual ruang? Semua faham kan? Saya terangkan maksud dia, kemahiran dia, dan juga contoh-contoh pekerjaan yang mungkin boleh kita galakkan anak lah. Sebab sebaik-baiknya anak kalau sejak sekolah rendah dia sudah ada cita-cita. Biarlah cita-cita itu berubah-ubah.
Yang penting dia faham dan dia ada cita-cita. Sebab kalau murid yang tidak cita-cita ni kan ibarat macam, kalau bagi saya lah, macam dia tidak matlamat jangka panjang. Kalau matlamat jangka pendek kita tahu lah kan, mesti excellent dalam bidang yang dia macam pelajaran kah, kalau dia minat pelajaran, kalau dia lebih kepada sukan. Tapi kalau dia tidak cita-cita, dia tidak dapat melihat sesuatu benda itu dengan jarak yang jauh, range yang jauh. Dia hanya sini aja. Tapi kalau ada cita-cita nih, dia sudah tahu, okay, kalau saya mau jadi bomba, sekolah menengah saya kena dapat apa, subjek apa yang saya perlu excel. Sebagai contoh, mau jadi cikgu macam mana. Jadi dia sudah dari awal bersedia mencari ilmu kan, jumpa dengan awal tingkatan 1, jumpa guru konseling, tanya, cikgu kalau saya mau jadi guru satu hari nanti, apa bidang yang boleh saya duduk, contohnya begitulah. So kalau sampai sekarang tahun 6, anak-anak kita belum tahu lagi apa benda kecenderungan nih, apa verbal linguistik, apa ini semua logik matematik, apa semua nih, bagi saya agak lewat sedikit. Jadi kita sebagai ibu bapak nih, kita bantulah anak kan untuk paham, untuk diorang tahu betapa pentingnya ada cita-cita. Okay? What else? Naturalist. Okay, ini yang kelima. Okay, naturalist. Okay, so kita imbas balik tadi, ada kita bincang tentang verbal linguistik yang pertama, yang kedua logic matematik, lepas itu intrapersonal, visual ruang, dan sekarang kita pergi kepada naturalis ataupun naturalis. Okay. Oke kah setakat nih? Kamu paham kan nih? Bolehkah saya tengok? Respon dulu. Kamu ada yang watching kan nih? Dan kamu paham kah juga apa yang saya share? Okay, semua faham juga kan? Kalau ada yang tidak clear, kamu boleh komen aja. Nanti saya coba terangkan. Okay, sekarang kita pergi naturalis. Okay, orang naturalis nih, dia peka kepada alam semula jadi. Okay, dan suka mengkaji ilmu alam tumbuhan dan juga haiwan. Ini saya ada cerita sedikit lah tentang naturalis. Naturalis. Masa saya buat sekiin marka murid saya agak impress sebab saya sudah pergi sebelumnya ada 3 sekolah lah yang saya handle ujian psikometrik ni kan. Naturalis ni dia so-so saja, dia bukannya dapat skor yang tinggi sangat. Okay, tapi di SK Pekan Pitas murid saya ramai yang dapat skor tinggi dalam naturalis. Maksudnya, dan saya mula berfikir lah, sebab saya belum lagi jumpa murid-murid ni, saya baru ke intem cuti hari raya hari itu. Saya mau tahu juga sebenarnya kenapa naturalis. Tapi andaian awal saya mungkin sebab Pitas ni kan dia masih lagi satu daerah yang belum banyak diteroka untuk jadi shopping mall dan sebagainya. Jadi dia punya kehijauan alam semula jadi sungai kan, boleh dorang memancing, bertani dengan mudah. Okay, jadi saya mengandaikan mungkin diorang lebih banyak terdedah dengan alam sekitar. Amazing kan? Di sini murid saya yang paling tinggi naturalist, lepas tu existential nanti kita cerita. Okay, so naturalist ni dia peka kepada semula jadi. Mungkin kena paksa mama kali ya tanam bunga hati-hati. Sebab masa kami jawab soalan ni kan, ada satu soalan tu, ada satu soalan tu pasal tanam bunga tu. Sekejap, saya baca soalan dia kejap. Saya suka menolong ibu menanam bunga. Ada soalan nombor 68. Saya suka menolong ibu menanam bunga. Bila saya baca soalan ni kan, budak-budak ramai ketawa. Bilang, kenapa kamu ketawa? Bunga hati-hati cikgu, bunga hati-hati. Oh, kamu kena suruh mama tanam kah? Iya.
Macam mana, kamu suka kah, seronok kah? Best juga lah, begitu. Jadi mungkin orang terdedah dengan hobi ibu, hobi mama dorang. Di Pites memang ramai orang menanam bunga. Jadi mungkin itu salah satu faktor lah kenapa ada orang ramai yang tinggi dalam naturalist. Okay? Seorang naturalist nih kan, dia punya kemahiran, dia memelihara dan memerhati kitaran hidup haiwan. Okay? Dia suka tengok macam mana pertumbuhan-tumbuhan tu, haiwan tu macam mana. Okay? Dan menghabiskan masa di luar rumah mengelaskan haiwan dan tumbuhan. Tidaklah rigid sangat kan, tapi dia tahulah ini kategori bunga apa, ini kategori haiwan apa, begitu. Kalau tanya pasal ikan, ini ikan apa, ini ikan apa, saya belum pro lagi nih pasal ikan nih. Tapi kalau orang yang biasa pergi laut kan, dia cinta kan alam sekitar, dia tahu tuh semua. Okay? So bidang kerja yang sesuai untuk orang yang dapat market tinggi dalam naturalist, okay, ahli ekologi. Ekologi ni alam sekitar. Okay? Ahli zoologi. Orang kerja di zoo, jumpa haiwan kan. Petani tidak kisahlah petani konvensional kah, petani konservatif kah, petani moden kah. Okay? Doktor haiwan, dia suka doktor tapi dia mau doktor haiwan. Okay, ini macam anak saya nih, anak saya suka doktor haiwan tapi dia lagi dahsyat, dia cakap dia memilih haiwan lagi. Dia mau kucing. Adalah tu senarai dia. Lucu juga budak-budak ni kan. Mau jadi doktor haiwan tapi dia tidak terima semua jenis haiwan. Dia temu ular, dia temu apa lagi dia bilang tu. Okey, ahli meteorologi. Meteorologi ni yang macam gempa bumi, taik bintang dan sebagainya kan. Pendaki gunung, suka tengok kehijauan, fresh di gunung. Okay? So naturalist ni begitulah, dia suka alam sekitar. Yang mau dijadikan cerita kan, sebenarnya saya punya degree adalah sains alam sekitar. Saya pun tidak tahu macam mana saya boleh saya boleh beralih arah kepada bidang counseling ini. Jauh juga tuh, sains dengan counseling ni tough lah untuk transition dia tu. Memang sangat tough. Okay? Saya sudah merasainya. Jadi saya memang cakap memang tough. Tapi tidak mustahil lah kalau kita betul mau, kita minat, tidak masalah. Okay? So saya ingat lagi masa saya degree, bidang-bidang dalam alam sekitar ni banyak tau. Jangan ingat macam ranger hutan itu je kerja dia. Tidak. Dia termasuk kepada penguatkuasaan di macam position dia di majlis daerah ni, inspektor kesihatan. Okay? Jadi dia boleh tengok kebersihan restoran, macam-macam lah. Itu yang saya belajar dulu. Terus tiba-tiba jadi counselor kan. Okay. So okay lah, naturalist ni okay juga. Okay, tiada soalan. Kalau tiada soalan kita proceed. Kita proceed lagi kepada tadi tu 5 sudah tua, naturalist. Okay, yang keenam kita ada 9 nih. Okay, yang keenam interpersonal. Okay, tadi intrapersonal kan, sekarang ni interpersonal. Okay, tadi intra, sekarang kita cerita interpersonal. Kalau masih ingat tadi intra tu adalah orang yang pendiam, yang suka bersendirian, suka buat keputusan sendiri dan sebagainya. Kalau interpersonal pula ialah peka terhadap perasaan dan mood orang lain. Dia jenis yang dia mengambil kira mood dan perasaan orang lain. Okey. Sekejap. Okey, sorry. Okey. Interpersonal lah. Okey. Dia faham dan berinteraksi secara berkesan dengan orang lain. Dia lebih berkesan, dia lebih menjadi kalau dia bersama dengan orang lain berbanding dia bersendirian. Dan dia sensitif kepada perasaan, kepercayaan, penilaian dan matlamat orang lain. Kalau tadi kan intrapersonal, dia tidak kisah tu orang mau cakap dia apa, so dia dunia dia sendiri. Tapi kalau orang interpersonal, dia sangat menjaga hubungan dengan orang lain. Okey, sangat menjaga hubungan dengan orang lain. Dia cekap menilai emosi, motivasi dan keinginan orang di sekeliling. Itulah orang interpersonal. Dia lebih banyak memikirkan tentang orang lain. Okay, so kemahiran murid ni yang interpersonal dia tinggi, dia ramai kawan.
Dia pandai berkawan, dia memimpin dan berkongsi, dia pandai berkongsi dan dia juga boleh jadi pemimpin. Dia menjadi orang perantaraan, sebab dia ada a kind of sikap yang fleksibel, yang orang trust. Dia boleh jadi orang tengah. Dan dia boleh menjadi ahli kumpulan yang berkesan, sebab dia akan interact secara adil dengan semua ahli kumpulan. Dia tidak berdiam diri, dia mesti akan contribute something. Ini jenis orang yang suka study berkumpulan adalah orang interpersonal. Okay, so bidang kerja yang sesuai untuk interpersonal ni adalah counselor. Okay, counselor, ahli politik, jurujual, pegawai diplomatik dan juga penceramah. Okay, macam tadi saya cakapkan, intrapersonal, intrapersonal, macam mana cakap apa, counselor dia boleh both lah, antara interpersonal dan intrapersonal boleh, tapi dia kena bijak lah meletakkan diri. Kalau time buat sesi dia tak boleh jadi interpersonal. Kalau counselor ni dia tidak boleh jadi interpersonal kalau dalam sesi, nanti dia lagi banyak cakap dari klien. Tapi kalau dari segi hubungan dengan manusia kan, counselor ni dia mestilah kelihatan kita rasa selesa kan, mau mendekati counselor tu. Kalau counselor tu jenis intrapersonal yang diam-diam menyendiri je, adakah orang mau jumpa dia? Tiada kan. Okay, so counselor boleh jadi both interpersonal dan intrapersonal, tapi kena melihat pada situasi lah. Kalau dalam sesi dia kena jadi intrapersonal, kalau di luar sesi mungkin dia boleh jadi interpersonal untuk menarik minat klien untuk buat sesi konseling dengan dia. Kalau konseling yang tidak menarik, siapa klien mau datang kan? Okay, so itulah interpersonal. Okay, interpersonal. Jadi kita sudah bincang 7 construct dalam ICAP. Verbal linguistik, iaitu bahasa, logik matematik, kira-kira. Intrapersonal ni yang suka bersendirian, visual ruang ni orang seni, naturalist ni orang alam sekitar, dan baru tadi tu interpersonal, orang suka bergaul dengan ramai orang. Okay, kalau tiada soalan kita teruskan lagi. Okay, tadi sudah interpersonal, sekarang kita pergi kinestetik. Kinestetik ini yang ke-6, ke-7. Kinestetik. Okay, apa itu kecenderungan kinestetik? Okay, maksud kinestetik ni adalah murid yang suka menggunakan pergerakan badan untuk berkomunikasi dan menyelesaikan masalah. Okay, dia lebih guna hands on, macam berbanding berfikir. Orang kinestetik ni dia lebih suka macam ada benda tu di depan, dia yang buat menggunakan tangan, dan mahir dengan objek dan aktiviti yang melibatkan kecekapan motor halus dan motor kasar. Okay, macam bertukang-bertukang, begitulah orang kinestetik ni. Okay, so kemahiran murid yang ada tinggi mereka dalam kinestetik, dia boleh bersukan dan aktiviti fizikal aktif. Biasanya orang macam ni kan, dia suka pertukangan, dia suka PJ, pendidikan jasmani. Dia suka bersukan. Okay, dia menggunakan bahasa badan. Okay, dia banyak menggunakan body language. Okay, buat craft dan project mechanical. Dia kalau benda-benda mechanical dia boleh buat dengan mudah. Okay, menari, berlakon dan miming. Kalau orang yang pandai berlakon, orang yang pandai menari, pandai mengajuk percakapan, itu maksudnya orang tu dia lebih kepada kinestetik. Dan cekap memanipulasi objek fizikal dan dapat mengimbangi antara pergerakan fizikal dengan mental. Dia peka, dia sangat sensitif dengan pergerakan-pergerakan fizikal diri dia ataupun orang lain. Sebab dia jenis yang kinestetik, yang pergerakan. Dia tidak boleh duduk diam-diam. So bidang kerja yang sesuai untuk kinestetik adalah penari, mekanik, bomba, atlet, pelakon, pemain bola sepak kan. Itu adalah contoh-contoh bidang kerja yang sesuai lah untuk anak yang kecenderungan dia ke arah kinestetik. Tengok dulu anak saya, kinestetik dia berapa. Anak saya jenis kinestetik. Merisha kinestetik dia tinggi.
Saya pernah tanya di hari itu, apa yang buat dia nih, oke, untuk pengetahuan. Ini sebenarnya personality dia orang ini boleh jadi berubah-ubah ikut persekitaran. Macam sekarang mungkin macam anak saya nih, saya tanya kenapa kinestetik tinggi. Waktu ini dia aktif bola jaring. Waktu ini dia aktif bola jaring, dia suka aktiviti luar kelas. Tapi bila dia sudah masuk sekolah menengah, saya tanya dia balik, dia bilang dia lebih selesa dalam kelas, dia jadi intrapersonal. Anak saya intrapersonal. Dia tidak dia suka bergaul tapi dia ada boundaries. Macam kalau saya lain, saya memang inter. Saya memang jenis yang tak boleh kalau tidak kawan. Bukan pasal apa, pasal kita nih mau happy kan, mau bercerita, mau apa, menggosip, membawang dalam jiwa bercakap tuh. Anak saya tidak, dia lebih suka bersendirian. Dia ada kawan tapi dia tidak macam dia bukan macam orang interpersonal lah. Okay? So waktu itu anak saya minat bola jaring, dia memang player lah bola jaring. So dia, itulah sebab dia punya kinestetik. Tapi sekarang ni saya rasa kalau saya buat ujian yang sama dengan dia, berubah sudah tuh. Okay? So persekitaran dia sudah berbeza, dia sudah masuk sekolah menengah kan. Okay? Tuan Hafizullah, mahu jemput kakak untuk beri motivasi kepada murid saya? Boleh, insyaAllah. Kalau ngam timing apa salahnya kan. Besok pun saya insyaAllah buat talk dengan murid SK Penganranau. Tapi inilah tajuk pembimbing rakan sebaya. Okay? Sebenarnya ada aja request sebenarnya, tapi kebanyakannya tertutup. Jadi saya tidak war-warkan, kecuali macam saya sendiri yang willing untuk bagi talk, baru saya iklankan. Kalau yang dari jemputan dari sekolah lain yang menggunakan Google Meet dan murid dia sahaja, saya tidak bising lah, sebab itu untuk dia punya murid sahaja. Okay, so ada 2 lagi. Okay, saya sengaja cakap terang banyak-banyak supaya melekat tuh di minda. Kalau saya cakap sekali imbas cak begitu kan, mungkin lepas ni dia ingat sudah kinestetik itu apa, intrap itu apa, inter itu apa. Jadi bila saya banyak mengulas, bagi contoh dan sebagainya, benda itu akan stick dalam kita punya minda. Okay, so ada 2 lagi, muzik. Okay, kita pergi yang ke-8. Muzik. Tadi seni kan, seni lain tau, seni melukis, visual ruang, seni melukis. Sekarang ni muzik, seni juga tapi seni muzik. Okay. Okay, kalau ada murid ini jarang lah saya jumpa, tahu. Ada juga tapi jarang murid yang tinggi di muzik. Saya tidak pasti sama ada memang tidak ada bakat, dia tidak minat, ataupun kita punya generasi pada masa kini tidak memberi pendedahan kepada anak-anak ini untuk menyanyi, apa semua kan. Lebih dia tengok gadget tapi main game. Dia tidak menggunakan apa yang ada dalam diri dia. Dia tidak ikut pertandingan menyanyi, dia tidak ikut itu, sedangkan dia ada bakat. Okay? Okay, so muzik ni peka kepada bunyi, bukan verbal dalam persekitaran. Bukan verbal, bukannya percakapan. Kalau dia peka kepada verbal, itu orang verbal linguistik. Tapi beza dia dengan muzik, dia peka kepada muzik, kepada sebarang bunyi yang bukan verbal, bukan perbualan. Bunyi harmonika kah, bunyi azan kah, bunyi air terjun kah, itu orang muzik dan termasuk melodi dan juga irama. Itu dia punya kunci, melodi dan irama. Itu adalah beza muzik dengan visual ruang. Okay, dua-dua ilmu seni, tapi ini seni muzik, yang tadi itu visual ruang, melukis. Okay, so kemahiran murid yang tinggi markah dalam muzik ni, dia sangat peka terhadap bunyi-bunyian. Macam tadi, dia suka menggerakkan badan mengikut bunyi atau irama. Okay, dia suka menggerakkan badan mengikut bunyi atau irama. Ini kalau orang yang betul-betul jiwa seni musikan, dia dengar aja musikan, terus dia punya badan pandai ikut turentak tanpa tengok apa-apa panduan. Ini anak saya yang nomor 3 tuh, si Dewi. Saya tidak tahu, mungkin pengaruh TikTok ke apa. Sebab zaman dia membesar nih zaman PDPR, jadi tidak dapat dipisahkan dengan gadget. Main apa lepas PDPR tuh kan, tidak boleh main di luar, tidak boleh keluar di mana-mana. Jadi memang dia banyak masa dengan gadget. Okay, terus saya jenis yang asalkan PDPR dia buat dengan sempurna, saya bagi dia hadiah, boleh tengok gadget. Kita pandai-pandai lah cut dia punya masa macam mana. Okay,
Dewi saya begitu dia punya perangai. Kalau dia dengar musik kan, terutamanya musik BTS lah, dia suka yang tarian-tarian Korea. Lepas tuh hari itu terkejut juga kami, lagu irama Malaysia di dapur. Kami membelakang dia mula-mula, tapi sekarang kami toleh itu lembutnya badan dia. Dia tahu macam mana dia macam dia pandai menyesuaikan musik itu dengan tarian dia masa itu. Memang dia tiba-tiba jadi penari irama Malaysia. Oke, so itu ciri-ciri dia lah, saya boleh nampak. Dan bila saya buat inventory cita-cita murid kan, saya tengok, saya buat anak saya tulis sana memang dia menjadi guru tarian. Jadi boleh nampak kan minat dia synchronize dengan cita-cita dia. Itu yang kita mau sebenarnya. Tak kisahlah apa cita-cita dia, yang penting dia ada minat. Yang paling bahaya kalau budak tuh tidak tahu apa minat dia, tidak tahu apa cita-cita dia, itu bahaya. Oke, berbalik kepada kemahiran murid yang tinggi markah musik dia boleh mempunyai kebolehan untuk mencipta lagu, menyanyi dan bermain alat musik, dan mudah berpikir dengan bunyian dan irama. Kalau buat kerja dia suka ada alunan musik, tak kisahlah yang ada lirika ataupun musik sahaja. Dewi begitu, dia suka dengan musik. Oke, dan bidang kerja yang sesuai ni of course lah penyanyi, penari, komposer, pengubah lagu, pemain alat musik, apa-apa yang berkaitan dengan musik. Oke, so kalau anak kita ada kecenderungan begini, jangan kita matikan dorang punya semangat untuk menyanyi kah, menari kah, apakah mula-mula tu kan baba dia tegur juga lah, kalau tiada tarian bagus sedikit kah, gitu. Tapi bagi saya dia masih kecil, kita bagi dia explore dulu tarian-tarian yang dia belajar. Bila dia semakin membesar, dia akan tahu juga tuh mana tarian yang bagus, mana tarian yang tidak untuk dia pelajari. Sambil-sambil itu kita sebagai ibu bapak kena bagi nasihat lah juga. Jangan cut terus dia punya nih, takut dia terus mematikan semangat dia. Tapi tegur sikit-sikit. Tapi bagi saya tidak masalah kalau dia mau belajar menari. Oke. So the last one is existential. Kalau boleh kita stop sharp 4:30 lah. Faham kan musik, everything about music itu kecenderungan musik. Yang terakhir sekali, existential. Ini yang terakhir, existential. Existential ini murid saya ini ranking kedua ini. Yang pertama tadi naturalist kan. Yang kawan-kawan guru konseling, siapa-siapa parents yang sudah tahu skor anak dia, boleh coba mungkin fikir-fikirlah macam mana anak boleh cenderung ke arah itu. Existential ni maksud dia melihat sesuatu secara keseluruhan, memahami nilai-nilai yang baik, sedar dan mengamalkan nilai serta memahami rukun agama. Existential ni dia macam dia seorang yang menghargai menghargai kehidupan, yang selalu bersyukur. Dia kecenderungan dia ke arah keagamaan tu tinggi. Anda kisahlah agama Islam kah, agama apakah, tapi dia suka berpegang kepada nilai-nilai murni, nilai yang baik. So kemahiran umum murid yang existential, markah existential dia tinggi, dia memberi pendapat dan idea yang memberangsangkan berlandaskan penghayatan nilai agama dan kemasyarakatan. Ini biasanya orang yang suka dengar tazkirah, suka dengar lebih kepada keagamaan lah, yang mahir, pandai baca Quran kan. Lepas tu dia menghargai persekitaran. Orang yang existential ni kan, dia bukan hanya menghargai orang tau, dia menghargai kucing-kucing, haiwan-haiwan hidup, makhluk-makhluk hidup. Dia macam anulah Ustaz Ebit Liu kan. Sampai LGBT tu pun dia pergi lawat. Kalau ada orang ni pandang serong sudah, tapi dia tidak, dia menghargai, menghormati orang lain. Sebab bagi dia semua itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia berpegang kepada itu. Maksudnya dia tidak simply chop orang negatif ataupun memandang serong, tidak. Dia sentiasa berpikiran positif.
Bidang kerja yang sesuai ni imam, ustaz, ustazah, pemimpin, ahli agama dan juga pendakwah. Itulah existential. Dan existential inilah second ranking di sekolah saya. Saya syukur juga lah, alhamdulillah kan, walaupun nakal boleh tahan juga saya punya murid nih, tapi kerana saya yakin jawapan dorang tu jawab dengan tepat, sebab saya memang masuk 3 kelas, saya baca each and every item soalan. Jadi saya sebagai seorang guru konseling, saya sudah nampaklah kecenderungan 60 or 70% saya punya murid tu ke arah mana. Jadi macam mana saya mau bantu untuk dorang, lorongkan dorang mendapatkan kerjaya dalam bidang yang serasi dengan personality dorang. Begitu. Walaupun masih sekolah rendah, tapi bagus kalau dorang tahu dari awal. Jadi dorang masuk sekolah menengah tu tinggal perkukuhkan lagi apa yang dorang ingat. Okay? So, itu saja 9 konstruk dalam inventory kecergasan, inventory kecerdasan pelbagai, atau kita pendekkan ICAP. I inventory, K itu kecerdasan, P itu pelbagai. Okay, so ICAP, ujian ICAP tahun 6 yang wajib diduduki oleh semua pelajar tahun 6 sebelum masuk sekolah menengah, sebab diorang kena ada sijil ini untuk ke sekolah menengah. Ini sijilnya. Sijil ini nanti sekolah yang akan print, nanti dia akan bagi sekali masa hujung tahun, masa ambil surat berhenti sekolah, keputusan PBD dan sebagainya. Biasanya waktu itu akan diberikan sijil ini. Dan untuk memohon ke sekolah menengah, ini adalah syarat juga, mesti ada sijil ini. Jadi jangan ambil mudah benda ni. Okay? So sekarang semua yang ada ikut live ni, dia sudah tahu apa benda itu existential, naturalist, intrapersonal, interpersonal, verbal linguistic, logic matematik, segala-galanya tu. Jadi tidak masalah. Walaupun tidak sempat guru konseling buat sesi intervensi dengan pelajar nanti masa di masa di sekolah, so kita tidak tahu sampai bila kita punya PDPR ni. At least ibu bapa sudah ada bayangan, sudah tahu ini bidang kerja apa yang sesuai tu. Hari tu Cikgu Mas ada cakap, ini tahu ni apa maksud dia ni, ini visual doang ibu tahu ni, ini pasal pelukis. Sekurang-kurangnya kita ada ilmu itu. Okay? Tidak orang bilang tidak rugi kalau parents tahu ilmu-ilmu begini, sebab sepatut dan sebaik-baiknya ibu bapa lah yang lebih nampak minat anak tu di mana kan. Jadi pihak sekolah ni berapa jam je kami ada dengan murid-murid, tambah lagi dengan pandemik sekarang ni, kami hanya mampu guide dia sahaja. Tapi yang betul-betul orang bilang menggilap, mendorong, menggalakkan adalah ibu bapa. Okay? Ambil peluang yang ada time pandemik ni, mana-mana pertandingan. Yang paling terbaru 1 hari bulan 7 akan bermula. Itu apa ni, ada tu yang saya share di Facebook pasal Ranger Taman-Taman Sabah. Okay? Tapi untuk murid di Sabah saja. Itu bagus tu untuk yang anak dia tinggi markah naturalist. Yang macam di Pitas ni, SK Pekan Pitas ramai markah tinggi naturalist, kasih ikutlah. So dia percuma, hanya ikut tengok je apa-apa paparan yang dipaparkan, join activity dalam online, dan akan dapat sijil. Sijil peringkat negeri. Jadi bila dia ada pengalaman-pengalaman seperti itu, ini kalau dia ke arah naturalist lah. Tapi kalau anak kita tu contoh jenis yang suka bercerita, kita cari di Facebook, tak payah jauh-jauh. Semua orang ada Facebook kan. Search sana pertandingan bercerita, akan keluarlah sana anjuran DBP ke, anjuran itu ke, anjuran banyak sebenarnya. Cuma anak saya dia bukan ke arah itu. Jadi awal tahun tu saya paksa-paksa jugalah untuk tengok kan dia bolehkah bawa-bawa. Jadi saya risau juga terlalu memaksa kalau bukan dia punya kecenderungan. Dia macam jadi annoying, dia rasa annoying ibu dia. So sekarang ni saya sedang mencari-cari lagi apa yang apa kecenderungan anak-anak. Sebab kita ni sebagai ibu bapa, kita ada power tau, kita pegang kunci. Jadi anak kita ni ada mangga dia. Jadi kita sebagai ibu bapa kena buka mangga tu menggunakan kunci yang kita ada. Ada ibu bapa yang kunci dia sekali masuk je mangga tu terus boleh buka. Ada orang 2-3 kali, ada orang 5 kali, ada orang 10 kali, ada mungkin 100 kali baru dia jumpa. Tidak sama semua. Cuma kita sebagai ibu bapa jangan putus asa.
Kalau banyak kali sudah kita try begini, tidak dapat itu, tidak dapat itu, tidak dapat, coba sampai berjaya. Oke, sebab tidak ada manusia yang dilahirkan sia-sia, mesti ada dia punya nih, mesti ada kunci dia. Jadi kita sebagai parents nih, tanggung jawab kita besarkan untuk bukan sekadar menghidupkan manusia, tapi juga menjadikan dia seorang manusia pada satu hari nanti. Oke, memanusiakan seorang manusia. Dia memang manusia, tapi macam mana kita mau pastikan dia menjadi seorang manusia yang bermanfaat pada masa akan datang, yang mungkin kita pun tiada sudah di dunia masa itu kan. Oke, so dear parents, besar tanggung jawab kita ini sebenarnya, tapi kita sama-sama bantu-membantu. Ibarat kata, kalau sebagai seorang cikgu nih, tanpa murid siapalah kami, tanpa ibu bapak patahlah sayap kami. Jadi kami tidak mampu lah, guru-guru tidak mampu. Kalau guru-guru yang buat semua kan, guru mau yang terbaik, tapi mungkin kami tidak akan mampu untuk memberikan yang paling terbaik untuk semua murid. Oke, so macam saya sendiri, saya handle 500 lebih murid. So, seorang jago guru konseling, kena handle dari prasekolah sampai tahun 6. Jadi saya terus terang memang saya perlu bantuan dari ibu bapak tentang benda begini. Jadi kalau ada persoalan apa semua tuh, bila saya sudah buka begini, ada soalan, saya tinggal jawab. Oke, hanya ibu bapak aja yang perlu saya sudah bagi ruang kepada ibu bapak, tinggal ibu bapak lagi yang mau atau tidak. Begitu. Oke, so ada soalan kah? Ada soalan? Oke, saya saya mengulas sedikit. Saya ikut live kan baru-baru nih, dia cakap anak dia ada 4 orang. Ini dia coach motivator nih, anak dia ada 4 orang, lepas tu 3 orang ni semua berjaya, akademik memang tip top, tapi ada 1 orang anak dia nih ada masalah hyperaktif ADHD. Jadi kan bila ADHD, taulah manjat sana manjat sini kan, akademik memang tidak macam abang kakak dia cakap. Tapi dia tidak mengambil benda tu sebagai satu masalah, malah dia jadikan benda tu sebagai satu semangat untuk dia bantu anak dia mencapai apa yang anak dia mau. Walaupun dia ada ADHD kan, kalau ikut betul dia adakan OKU tu. ADHD ni dia ada kecelaruan tingkah laku, tapi ibu bapak dia tidak mau pandang benda tu dari sudut negatif. Jadi cara dia diorang galakkan anak dia ni ambil pertandingan-pertandingan yang berkaitan dengan keaktifan lah, berlari kah apakah. Dan yes, anak dia memang cemerlang dalam co-curriculum. Jadi dia bilang dia mau adil, dia tidak paksa anak dia dalam akademik, tapi dia galakkan anak dia dalam sukan. So anak dia sekarang ni di sekolah sukan. Sekolah sukan. Cuma dia perlu push sikit saja anak dia untuk dapat result yang sederhana lah, janganlah terlalu rendah, sebab sekolah sukan ni pun ada taraf dia. Dia bukannya terima murid gagal, tidak. Tapi tidaklah perlu cemerlang sangat macam pelajar sekolah berasrama penuh. Dia cuma perlu lulus kah tu beberapa ni, lepas tu dia kena ada bidang sukan dia yang dia aktif lah. Macam anak dia memang pelari, jadi memang diterima lah masuk sekolah sukan. Jadi walaupun dia ada ADHD, tapi dia boleh masuk sekolah yang ada prestige. Dia bukannya macam orang pandang rendah ke apa. So di situ peranan ibu bapa untuk melihat. Bila dia sudah detect anak dia ada tu, lepas tu dia bincang dengan guru-guru. Dia cakap, saya ingat lagi dia bilang masa dia daftarkan anak dia sekolah menengah, biasanya kan kalau daftar anak kan orang cari pengetua. Tapi dia tidak, dia cakap dia cari guru PJ. Sampai guru PJ itu terharu. Dia bilang, selama saya bekerja sebagai seorang guru, dia bilang tidak pernah ibu bapa first datang cari guru PJ. Dialah ini pertama. Bagi dia cakap, apalah pentingnya sangat guru PJ, tapi bagi bapak tu penting, sebab guru PJ itulah yang akan membawa anak dia, mengembangkan potensi anak dia. Begitulah ceritanya. Okay, so ada 2 minit lagi. Kalau tiada sudah apa-apa soalan, saya akan end live kejap lagi. Saya mau cakap terima kasih banyak-banyak
kepada semua yang sudah menonton. Saya tak kisahlah sebenarnya ramaikah tidak viewers, tengok dari awal kah sampai habis atau tidak, tapi saya niat saya tuh untuk berkongsi ilmu, dan anytime siapa-siapa yang rasa mau replay boleh just replay apa yang dari Facebook saya, dan semoga dia menjadi satu asbab manfaat lah kepada semua. Mungkin tidak banyak yang saya boleh bagi, tapi kongsikanlah walau hanya sepotong ayat. Saya mungkin tidak mampu bersedekah dari segi wang ringgit, tapi insyaallah kalau dari segi ilmu yang pernah saya pelajari, saya coba kongsi mana yang saya boleh. So itu saja untuk petang ini. Thank you so much. Saya minta maaf kalau ada yang terlebih atau terkurang dan sebagainya. Kalau ada apa-apa soalan yang mau tidak tanya sini, mau PM saya pun silakan. Siapa ada nomor WhatsApp saya, boleh WhatsApp saya. Siapa mau messenger saya pun boleh. So itu sahaja dari saya. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum semua. Bye bye.